Radio J. Les invités de Lise Gutman. Radio J. Et ce matin, j'ai l'émotion et le plaisir de recevoir dans le studio de Radio J Moran Betzer-Tayar, qui est venu en France car ses deux neveux, Yagev et Rimon, Yagev Burstab et Rimon Kirst, sont ont été kidnappés et sont otages à Gaza. On va poser plusieurs questions à Moran qui souhaite témoigner. Pour cela, j'ai Jean-François Strouf qui est avec nous dans le studio. Jean-François, on va tenter l'interview en hébreu. Et bonjour d'abord. Bonjour, et on a un filet de sécurité. Voilà, le filet de sécurité, c'est avec Mathilde. La présence, ouais. Voilà, c'est Mathilde Zilberman. Bonjour. Bonjour. Alors Mathilde, vous êtes déléguée de l'Agence juive d'Israël en France. Vous êtes en charge de la jeunesse. Vous accompagnez cette famille d'otages et vous allez nous aider à traduire parce que vous parlez l'hébreu parfaitement. Avec plaisir. Voilà, merci d'être là. Alors, Sheela Rishona Sheli, ma première question à Moran, Kodem Kol, avant tout, Moran Boker Tov. Boker Tov. Bonjour. Az lama ad Paris. Pourquoi est-ce que vous êtes à Paris? אני בעצם הגעתי לפה גם לפני שבועיים וגם עכשיו במטרה מאוד ברורה להרים את המודעות לנושא של החטופים והחטופות ולפעול להחזרה שלהם מהר הביתה. Alors Moran, elle est arrivée en France déjà il y a 2 semaines. Voilà, c'est pour réveiller les consciences pour ceux qui ont été enlevés à Gaza surtout. Oui, pour les otages. Pour les otages. Ken. איך בן אדם פשוט, למשל אזרח צרפתי, יכול לעזור בזה? איך אפשר qu'est-ce qu'un simple citoyen peut faire pour aider à cette action engagée par les otages, par les familles des otages? קודם כל, אני חושבת שכל אחד, כשהוא יודע או היא יודעת מה קרה, מה הסיפור האישי של כל חטוף וחטופה, והם מספרים את זה למישהו נוסף, או משתפים בפייסבוק, ברשתות, בדיגיטל, הם כבר משפיעים, זה דבר ראשון. דבר שני, אני חושבת שאנשים יבינו שהסיפור של החטופים והחטופות הוא לא סיפור של פוליטיקה, הוא לא סיפור של דת, הוא סיפור אנושי, יהיה לכולם יותר קל להזדהות ולסייע. Alors la première chose qu'elle dit et qui est très importante, c'est qu'il faut parler de l'histoire personnelle de chaque personne qui ont été kidnappées, que ce soit sur Facebook. Voilà, il faut véhiculer leur histoire. Une personne qui parle, plus une personne qui parle, plus une personne qui parle, c'est ce qui aide le plus. Et la seconde chose qu'elle dit qui est très importante, c'est que aujourd'hui c'est pas l'histoire des personnes qui ont été enlevées, c'est pas de la politique. C'est pas de la religion, c'est une histoire d'humanité en fait. On peut pas regarder autre chose que l'humanité qu'il y a derrière ces personnes. Derrière ces personnes, bien entendu. את מי את פגשת בצרפת? אז דיברנו על האנשים הפשוטים, אבל גם אנשים, אני חושבת שאת פגשת אנשים חשובים. את מי את פגשת? On parlait des simples citoyens avec Jean-François Strouf, mais vous avez aussi rencontré des gens importants, lesquels? קודם כל, אני חושבת באמת שכל אחד הוא חשוב, בגלל שאנחנו רוצים שאנשים יזכרו כל הזמן את הסיפור של החטופים, ושיזכרו שזה לא מספר, זה לא 239 חטופים, זה יגב, וזה רימון, וזה אביגיל, וזה עומר. בטח. כל אחד הוא סיפור אנושי. אז בעיניי כולם חשובים קודם כל, ואני תכף אומר את מי אני פגשתי. Alors, c'est important pour elle de préciser que tout le monde est important, qu'on n'est pas sur un chiffre de 240 personnes qui ont été enlevées, mais on est sur Tomer, sur Abigail, sur Omer, sur toutes ces personnes qui ont des prénoms et qui ont une histoire de vie derrière. הייתי פה כבר, זה פעם שנייה, פגשתי את אודרי אזולאי, מזכ"לית אונסקו, פגשנו את נשיא הסנאט,
ג'ראר לארשה. פגשנו את ראשי הקבוצות הפוליטיות שיש בפרלמנט או בסנאט, פגשנו הרבה אנשים מהעיתונות ומהתקשורת בכלל. Alors, elle a rencontré la directrice de l'UNESCO, elle a aussi rencontré le président du Sénat et surtout, elle a rencontré beaucoup de journalistes et de personnes qui sont en lien avec la communication, etc. איך הם מקבלים את זה? זאת אומרת, בפגישה, מה הם אומרים לך? Quand vous les rencontrez, qu'est-ce qu'ils vous disent, ces personnes? Comment ils reçoivent les informations que vous donnez? כל אחד קצת אחרת, אבל מה שאנחנו רואים זה כשאנשים, יהודים או לא יהודים, בעלי עמדה או אנשים, אזרחים יותר פשוטים, כשהם פוגשים אותנו, המשפחות, את הסיפור האישי, ההומניטרי, לא הפוליטי, הם מזדהים ומוכנים לעשות הרבה כדי לעזור להחזיר את השבויים, את החטופים הביתה, כולם. Alors en fait, quand il rencontre Moran et son fils, les personnes tout de suite, elles se sentent beaucoup plus impliquées, puisqu'encore une fois, on parle pas d'un chiffre, on parle, voilà, c'est leur famille, c'est leurs neveux qui ont été enlevés, et tout de suite, ça rend la chose beaucoup plus humain. Et donc, tout de suite, les gens, ils sont prêts à plus s'aider, à plus s'investir et à comprendre ce qui se passe. Alors justement, Moran Betsertaya Atadoda shel Yagev Verimon, vous êtes la tante de Yagev Burshtab et Rimon Kirst. Ma atem, haim atem yodim, ma sheu al hamatzav shelahem, est-ce que vous savez quelque chose sur leur situation? יגב ורימון נחטפו מהבית שלהם ב7 באוקטובר מקיבוץ נירים, כן. שזה 2.5 קילומטר מעזה, מהגבול עם עזה. בעצם הסימנים, כל הסימנים בבית שלהם הראו או מראים שהם נחטפו והם בחיים. אבל לא שמענו ולא ראינו שום דבר, לא צילמו, עד לפני כשבועיים, שרימון הופיע בסרטון שהחמאס שחרר, שהיו שם 3 נשים, והיא הייתה מצד שמאל. ואז ראינו אותה פעם ראשונה מאז. Les détails qu'on a vus dans la maison montrent qu'ils sont vivants? Alors, ce qu'elle dit, c'est qu'ils n'étaient au courant de rien jusqu'à il y a 2 semaines. Il faut savoir que donc, ses neveux viennent du kibbutz Nirim, qui est à 2,5 km de la frontière de Gaza. Et donc, ils ont été enlevés le 7 octobre. Jusqu'à il y a 2 semaines, il n'avait eu aucune info, il n'y avait pas eu de photos, il n'y avait pas eu de vidéo de leur enlèvement. Et en fait, il y a 2 semaines environ, il y a une vidéo qui est sortie avec 3 personnes qui ont été kidnappées. Et elle a eu des nouvelles de... מי אמרת שהיה בסרטון? רימון הייתה בצד שמאל, האישה שישבה מצד שמאל. Donc Rimon, c'était la femme qui était assise sur la vidéo, il y avait 3 personnes à gauche, et donc c'est les seules nouvelles qu'ils ont eues. Donc on l'a vu apparaître sur une vidéo du Hamas. C'est ça. Voilà. ומבחינתנו, אנחנו לא לוקחים שום דבר חוץ מהסרטון, חוץ מזה שהיא בחיים, ואז הדרישה שלנו, מהקהילה הבינלאומית ומהממשלה בישראל ומהחמאס, זה שהם יחזרו הביתה בריאים ושלמים, ולא שיעשו להם משהו, כי ראינו שהם בחיים. Donc ce qu'elle dit, c'est que pour eux, ils sont en vie, ils l'ont vu sur cette vidéo. Ce qu'ils demandent de l'État israélien, ce qu'ils demandent du Hamas, ce qu'ils demandent de la communauté internationale, c'est que sa famille, ses neveux rentrent en vie et en bonne santé en Israël. Oui, זה מה שחשוב. אז אתה דודה, איך זה הולך עם ההורים אולי? Vous êtes la tante, et comment ça se passe avec leurs parents? תראו, ב-40 ימים שחלפו מאז אותה שבת נוראית, אסון גדול שהיה, המשפחה, בעצם ההורים, האחים, הסבתות, בעצם החיים שלהם נעצרו, כמעט לא אוכלים, כמעט לא ישנים, מנסים כל הזמן לעשות פעילות כדי להעלות את המודעות, כל מה שצריך. עכשיו למשל, הם צועדים מתל אביב
למשרד ראש הממשלה ברגל, כן. בירושלים, עם כל המשפחות, לדרוש ממדינת ישראל ומהעולם, שהחטופים יחזרו הביתה. מדובר באזרחים, ומה שהחמאס עשו זה פשע נגד האנושות. כן, אבל רגע, יש לנו בעיה, זה יהיה ביום שני בבוקר, אז זה כבר אחרינו, ההליכות עד... אבל אני רק אומרת שזה דוגמה לפעילות שהם עושים. Serge, on a un problème, il faudra faire un petit montage, on te dira où, parce que c'est pas actuel, ça va passer lundi. Oui, mais en fait, elle donne juste un exemple que comme vous leur avez demandé qu'est-ce qu'ils font, comment ils sont, et ils disent ce qu'ils font, par exemple. Ah, ok, bon. את לא רוצה שאני אגיד עכשיו הם הולכים. כן, זה עכשיו. סליחה, לא, אז אני אגיד עוד פעם, אין בעיה. להגיד שוב? כן, להגיד שוב. הם הלכו. כן, הבנתי. אוקיי, on reprend là, je te dirai où t'arrêter. למשל, ביום רביעי התחיל מסע, והמשפחות שלנו השתתפו בו, שהולכים, בעצם הם הלכו מתל אביב, עד למשרד ראש הממשלה, לשם הם יגיעו לקראת שבת, ושם הם יעמדו מול משרד, ושם הם עומדים, שם הם עמדו מול משרד ראש הממשלה, כדי לוודא, שיחזירו את החטופים ואת הבנים והבנות שלהם. גם עשינו ביום שלישי, למשל, מופע מאוד גדול בתל אביב, כן. עם טלוויזיה, עם הכל. המשפחות כל הזמן מנסות לעשות דברים, אבל כל יום יותר קשה. כן, בטח. Alors, elle explique que depuis 40 jours, c'est comme si leur vie s'était arrêtée, que ce soit les parents, les grands-parents, les oncles, les tantes. Et c'est pour ça que leur principale activité aujourd'hui, c'est de communiquer sur ce qui se passe. Elle explique que, par exemple, ils ont organisé une marche de Tel Aviv jusqu'à la maison du Premier ministre. Voilà, pour demander le retour des personnes qui ont été enlevées le plus vite possible, parce que, encore une fois, on parle d'un crime contre l'humanité avant tout. Elle explique aussi qu'ils ont organisé un grand concert, voilà, avec pour la télévision, avec tous les médias, exactement, etc. Ouais. Et qu'il faut continuer à en parler parce que chaque jour c'est plus dur. Jean-François, une question. כן, איך הסולידריות של האוכלוסייה הישראלית פועלת? מה הם אומרים, מה הם עושים? En français, Jean-François. Comment fonctionne la solidarité de la population israélienne? Comment elle se manifeste? תודה על השאלה. אם יש משהו בכל התקופה הקשה הזאת שאנחנו עוברים בארץ ובעולם, זה בעצם הסולידריות החברתית הישראלית, היהודית, וגם הייתי אומרת לא רק יהודית. ממש מישהו בן אדם, ממש ממש מחבק. המשפחות, יש בתל אביב, הקימו כיכר, ליד מוזיאון תל אביב לאומנות, וקוראים לו עכשיו כיכר החטופים. המשפחות נמצאות שם כל יום, וכל עם ישראל ואורחים מגיע, מתיישב איתם, מדבר איתם, בצעדה לירושלים, צעדו איתם אנשים, והם מרגישים שמחבקים אותם, כן. ועוזרים להם, ואנחנו פה כדי להגיד, אל תפסיקו לחבק אותנו, עד שהם יחזרו הביתה. Alors, il y a beaucoup de solidarité en Israël. Par exemple, elle explique que à Tel Aviv, devant le musée d'art moderne, ils ont créé un kikar, une place qu'ils ont appelée la place des kidnappés, des khatoufim, des enlevés, où les familles des personnes qui ont été kidnappées se retrouvent, tous les jours, où les gens viennent les voir, leur parler, les soutenir. Ils ont même manifesté avec eux jusqu'à la maison du Premier ministre. Et voilà. Et voilà, et donc, מאיפה את בארץ? d'où vous êtes en Israël? אני גרה ביישוב שנקרא קציר, זה ליד חדרה, במרכז, בין תל אביב לחיפה. Voilà, donc
à Katsir, voilà, dans un village entre Haïfa et Hadera. Voilà. Yeah. OK. Matan Betzer Tayar, je rappelle que vous êtes la tante de Rimon Kirsch et Yagev Bourstab, dont on espère la libération le plus tôt possible. Ils sont kidnappés, ils sont à Gaza et on espère qu'ils reviendront très vite comme les autres otages. Merci beaucoup d'avoir été avec nous. Toda Rabba chez Atbal à Ulpan Shelanu. Merci à Mathilde Zilberman quand vous le souhaitez dans le studio de Radio J. Merci à Jean-François Strouf pour les questions. Et voilà, on espère que la situation va s'améliorer. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Au revoir.